Dyma Audrey West a dyma'i chatra. Iddi fyw yn Llundain ers pan oedd hi'n 6 oed, mae wedi hiraethu erioed am gael byw mewn ardal fynyddig ger y môr. Dyna'i chynefin pan oedd hi'n blentyn yn Jamaica. Byddai'n edrych allan i'r môr o feranda'r tŷ ac roedd y cychod draw yn ymddangos mor fach a rhai bach papur oedd hi'n gwneud ei hun. A byddai'n gwylio defaid Mr Stedman ar y bryn gyferbyn yn symud yn araf fel cymyla dros y glaswellt. Nath niwl Llundain fyth chwalu'r atgofion hynny. Ac yn 2017, gadawodd y ddinas i fyw yn harddwch Gogledd Cymru. Bellach a hitha wedi ymuno â'r clwb rhwyfo yn y dre fach gyfeillgar hon, mae nes at y môr nag y buodd hi erioed, hyd yn oed yn Jamaica. Mae'r môr a'r mynydd yn ei hatgoffa o'i man geni yn Portland. Gadawodd fyno yn 1962 mwyn ymuno a'i rhieni yn Llundain hefo'i 2 frawd a'i 3 chwaer. Dihangfa oedd hon. Roedd ei chwaer fach newydd farw. Roedd hi wedi bita iam oedd wedi gwenwyno a by'r gweddill ohonyn nhw'n swp sal hefyd. Mae'r hen luniau o'r teulu sydd gan Audrey o hyd yn cadw'r atgofion am y cyfnod yna'n fyw. Nath ei rhieni anghofio'i syniad gwreiddiol o fynd nôl i Jamaica ymhen 5 blynedd. Roedd yr eira, y niwl trwchus a'r palmentydd llwyd wedi cuddio unrhyw aer oedd i fod ar strydoedd Llundain. Ond roedd Lloegr yn cynnig addysg, ac nath Audrey yn fawr ei chyfla. Nid oedd yn fel i gyd cofiwch. Yn yr ysgol y profodd hi yn fydrwydd hiliaeth am y tro cyntaf. Ond nôl adra, roedden nhw'n gallu chwerthu'n am ben pethau felly. Roedd Audrey'n darllen llawar, o gerddi Louise Bennett yn iaith Jamaica i'r llyfrau oedd hi'n cael mewn ffeiriau sborion. Yn un o'r rheini, cafodd hi llyfr cyntaf am seicoleg pan oedd hi ond yn 10 oed. Mae'r pethau hyn yn ddylanwad arni hyd heddiw. Graddiodd Audrey mewn astudiaethau Iberia a Lladin America, a threuliodd amser wedyn yn Sbaen i ddod yn fwy rhugl yn yr iaith. Ar ôl cael mwy o brofiadau hiliol hefo swyddogion y ffin, penderfynodd ildio ei ffasbot glas o Jamaica a chodi un Prydeinig du i wneud teithio'n haws. Ond i bai am hynny, byddai hitha hefyd wedi dal yng nghanol yr ymdrechion hyll i alltudio cenhedlaeth Windrush. Wrth hyfforddi wedyn fel athrawes, ailgydiodd mewn celf gweledol. Gweithiodd mewn theatr fach leol a darllen gwaith gan ferchau duon. Mi fu'n athrawes am sbel, ond roedd hi'n ysu am gyfle i fod yn fwy creadigol. Yn dilyn marwolaeth i mam yn 1984, ath hi nôl i Sbaen i ddysgu ac i beintio. Dath hi nôl i Llundain 6 mis yn ddiweddarach pan gollodd hi brawd hynna mewn damwain. Rhannodd hi bywyd wedyn rhwng gwaith datblygu yn y gymuned, ei phartner o dras Jamaica a'i merch fach. Yn naturiol, siaradai ei merch yn iaith Jamaica, ond roedd ei phartner oedd wedi cael coleg yn wfftio at hynny. Dyna gyflymu'r diriwiad oedd yn eu perthynas nes iddyn nhw wahanu yn y diwedd. Roedd na rhywbeth o'i le, ac mi geisiodd Audrey gymorth gan therapydd. Ac ar ôl hynny, nath ffrind da iddi ei hannog hitha i droi'n seicotherapydd. Y dyddiau hyn mae Audrey'n dal i beintio ac yn mwynhau ieithoedd, ei siarad a'i sgwennu yn enwedig iaith Jamaica. Ond sgwrs ar hap mewn siop yn y dre nath ddatgelu fod ganddi berthynas gwbl annisgwyl a rhywun lleol. Dyma ran o gerdd ganddi sy'n adrodd peth o'r hanes. Somehow we come from far
far, far. Must see one place them call France, where them fight. Near the mountain, by the sea. Fight so bad them call them Hespute. For sword. Call them Jew, make them run. Erbyn deall, nid Audrey yw'r unig un yn y dre yma sy'n perthyn I deulu'r Esbiwt. Ac mae wedi dod yn ffrindiau hefo'i pherthynas newydd. This is my sister Kath. Come on, Kath, you always call me your sister, don't you? Because we're connected through family from many moons ago in Jamaica. Because I bought something from Vicky's shop and then we got talking about unusual surnames. So I said, oh, guess what my grandmother's surname was, which was really random. She said, Esbute. I said, oh, we've got an Esbute in Barmouth. French it is, so I don't know about them being in France, the Esbutes. But my 5 times great-grandfather had plantations in Jamaica. And I found out so much, Audrey, since I've known you. And I will get emotional because I'm very sorry. I'm very sorry about inequality. Yeah. Well, Kath, you've said so many times how sorry you are, and I want to say it wasn't you. This is a part of our history. Yeah. And none of us know exactly what part our ancestors played, except that this is part of my heritage in terms of the Esbute family, that we were of the enslaved group. Yn y flwyddyn 2000, nath cwrs MA mewn cof a diwylliant newid bywyd Audrey. Wrth astudio effaith trawma ymhlith disgynyddion yr Iddewon a oroesodd yr Holocaust, sylweddolodd fod trawma wedi parhau am genedlaethau hefyd ymhlith disgynyddion yr Africaniaid a gafodd ei ceithiwo a'i cludo dros yr Iwerydd. Doedd y syniad hwn ddim yn cael ei gydnabod ar y pryd ym Mhrydain, bod sawl un o Jamaica yn ymwybodol ohono. Ac mae hyn wedi gyrru pob agwedd ar ei gwaith ers hynny, o'i chelf a'i cherddi, i'r gwaith iachau mae'n ei wneud drwy psychotherapi a'i gwaith yn y gymuned. Mae stori'n parhau, ac mae'n edrych ymlaen at y bennod nesaf.